Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Syekhuna Al-Fatihah bi niyatil qabul. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man sya'a bil wilayah, wa khassasahu bihamli asrarihi, wa jazabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah. Wa ashkuruhu an manna alaina bil iman bima ja'at bihil anbiya wal awliya min asrarihi rabbaniyah, wa wafaqana li mutaba'ati sunnatihimul bahiyyatis saniyah. Wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul malak wa huwa fi zuhri abihi suri, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim fi sabilin nuri, amma ba'du. Pertama-tama, mari kita mengucapkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dengan limpahan rahmat, taufik, dan hidayahnya, alhamdulillah, pada pagi hari ini kita bisa berkumpul di tempat ini untuk bersama-sama mengabulkan hajat dari Sahibul Bait dalam acara haulan daripada Ibunda Wati binti Haji Abdul Ghani. Mudah-mudahan sidin selalu diberikan Allah Ta'ala kasih sayang rahmatnya dan selalu dalam syafaat baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa pula kita haturkan kepada junjungan kita baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga sidin, sahabat, kerabat, wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Sekaligus pada pagi hari ini kita sedikit membacakan daripada manaqib aulia Allah As-Said Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani, yang beliau adalah salah satu daripada masyayikh atau murabbi dari datu kita Kalampayan. Dan akhlak serta tabiatnya radhiyallahu anhu itu kasih sayang ia kepada orang yang talibul ilmi, dan kepada orang yang alim-alim, dan orang yang soleh-soleh, dan segala orang yang fakir dan miskin. Artinya, akhlak daripada Syekh Said Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani ini, sidin cinta lawan orang yang menuntut ilmu agama. Karena apa? Sebab yang akan meneruskan, yang akan menyampaikan dakwahnya baginda Rasul, menghidupkan agama Islam adalah orang-orang yang mengaji akan ilmu agama. Ini contoh lawan kita barataan. Pabila ada, Bib lah, beisian kula atau keluarga yang sekolah menuntut ilmu agama di pondok pesantren, kemungkinan dan kita ini termasuk orang yang berkecukupan dalam rezeki, maka diganang kamanakan atau sepupu nang sekolah di pondok pesantren. Ditakuni ai kalau pina ada nang balum tatukar kah kitab atau SPP-nya kayapa. Jangan sampai kita menjadi orang yang kebanyakan ketika kula kamanakan paranah cucu waktu di pondok kita kada tahu-tahu, imbah sudah jadi bahasanya tuh, lalu kita paiyanya nang bakaku-kaku. Tahukah nyawa nang bacaramah tu cucu unda? Nah, imbah jadi. Waktu inya memondok, nang inya sampai SPP 3 bulan kada tabayar. Nang kitab inya kasian bahasanya tu nungkar bilang bahutang. Baju inya bilang, bah, bari kasian tu pang, kada heran-heran kita, kada tahu-tahu kita. Imbah sudah inya sukses, lalu kita paiyanya mangakui. Kita sudah kada beilmu agama, ada keluarga nang menuntut ilmu agama, aturannya himung dan membantu kita lawan inya ngitu. Dan pulang bilanya kita ini takana baisian anak cucu nang pintar, baik sekolahkan ke ilmu agamanya. Cerdas kanakannya tu, pendapatan, pahapalan, lakas tu pang dilajari. Nah, bagus nang ini dimasukakan ke pondok-pondok pesantren. Jangan tapaling, jar Allahyarham Abah Guru Gambut bahari. Masukakan ke SMP anu BP kada diterima, ke SMP negeri kada diterima, nang swasta kada diterima jua. Kenapa? Kada pintar, kada masuk nilai. Anu guru ai nah, daripada kada sekolah, paksa ai masukakan ke pondok pian. Nah. Amun nang masuk di pondok, paribahasanya tuh, nang banyak kada pintar, kayapa agama Islam handak maju? Pambabal bahasanya tuh dilajari. Ihdinas, jar guru. Ihdinas. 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 Handak batatangah jam nang kaitu ja. Ihdinos nang ai pakai sot. Jadi jangan si Anang tadi, ihdisot. Hah? Amun nang pambabal, nang bahasanya tu kita masukakan ke pondok, lambat berkembang agama Islam nih. Coba nang pintar-pintar, nang lakas hafal, pendapatan belajar, masukakan ke pondok. Alhamdulillah, wayah ini pondok banyak aja nang menyediakan pendidikan kurikulum negeri. Amun pian takutan jua, amun ke pondok guru ai, kadada ijazah negeri, kayapa anak ulun kena? Misalnya nih, pulang, dan memang zaman sudah seakan-akan harus ada ijazah negeri handak begawi itu, zaman nang kaya ini nih. Pondok wahini kada nang kaya bahari lagi, artinya tuh banyak aja pondok nang menyiapakan pendidikan formal. Jangan takutan masuk anak ke pondok. Mun masih keyakinan belum kuat lagi. Orang yang menuntut ilmu agama dijamin rezekinya. Apalagi mun yakin kita sudah urusan masa depan tuh terserah Allah Ta'ala aja lagi. Yang penting anakku paham, mengerti, dan gugur kewajiban untuk mengaji ilmu nang fardu ain. Mintu tuh dulu tuh. Masa kita bisi anak lima, cucu 10, saikung-ikung kadada nang sekolah agamanya. Rugi. Rugi bujur. Coba mun di rumah tuh nah, ada saikung bisi lampu, kita bahasa orang bahari itu. Mbah, betahlil, jaka peribahasa, kada mahadang tuan guru datang misalnya, cucu sorang nang memimpin dahulu. Sanggup. Ketika sorang meninggal, nang jadi imam, inya wani. Biar kada sampai kuliah nang S1, S2, S3, tapi pendidikan ilmu agamanya sudah ada. Itu nikmat nang luar biasa. Bahasa kita itulah investasi orang tua tuh nah. Nang sebujurnya investasi adalah beisian anak nang soleh. Anak yang soleh itu pasti inya beisi ilmu agama. Kada mungkin anak soleh ilmu agamanya nol, di mana inya handak tahu. Berarti mun kita berdoa, "Ya Allah, jadikanlah anakku anak yang soleh," otomatis anak ini pintar, paham di ilmu agama. Kita nang bahasanya nih, nang buhan majelis saja mendoakan anak handak jadi orang soleh. Jangankan kita, MC acara bekawinan, maka nang di sekitar panggung salawar handap bebiniannya, biduannya. Apa MC itu berdoa? Mari kita sama-sama mendoakan mudah-mudahan pengantin tuntung pandang ruhui rahayu, sakinah mawaddah warahmah. Nah, tahu jua MC-nya, dan mendapatkan anak juriat yang soleh solehah. Padahal sidin sekitarannya nang buhan aurat terbuka, tetap meminta doa nang bagus. Apalagi kita sebagai orang tua nih. Nah, Syekh Saman Al-Madani sudah memberikan contoh kasih sayang lawan talibul ilmi dan kepada orang-orang alim. Bapapatuhanlah kita kepada orang-orang soleh. Sebab harapan kita bukan hanya kita patuh dan kenal serta bercinta-cinta lawan sidin di dunia haja, kita maharapakan nang penting kena di akhirat kita tagabung lawan sidin, takumpul lawan sidin. Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab. Kaina di akhirat seseorang itu dikumpulakan beserta orang nang inya cintai. Bila kita salah maandak cinta di hati, nauzubillah min zalik. Itulah pentingnya jua kita tanamkan lawan anak. Mulai lagi harus kenalakan lawan orang-orang soleh. Baik nang sudah meninggal atau orang soleh nang masih hidup. Orang soleh nang meninggal, habaib yang sudah meninggal, bawa anak cucu ziarah ke sana, kenalakan. Nak, kita ziarahan. Nah, ini makam guru si anu, nak ai. Sidin misalnya maajar di pondok anu, nak ai. Nah, ini nak makam Habib anu, nak ai. Sidin zuriat Rasulullah. Ya kah? Orangnya alim, ini, ini, ini. Kita kenalakan anak kita dari halus sudah. Supaya tertanam di hati, jaka bahasa anak muda wahini, menjadi idola inya. Mintu tuh. Di rumah-rumah, andaki gambar-gambar orang soleh, gambar habaib. Jadi nang dilihat anak tuh, "Eh, siapa nih, Pak?" "Oh, ini guru anu, ini Habib anu." Silahkan kita handak punya hobi yang lain, misalnya kita nih katuju main bola, handak maandak gambar Lionel Messi jua nih maangkat Piala Dunia aja silahkan, cuma jangan terlalu meistimewakan daripada gambar habaib, gambar orang soleh. Gambar habaib kada bebingkai, Lionel Messi bingkai amas, bekembang pulang. Wah, luput bahasanya tuh. Dan kepada orang-orang soleh dan kepada segala orang fakir miskin, luar biasa kasih sayangnya Syekh Saman Al-Madani. Bukan hanya kasih sayang di hati, bahkan lawan duit-duitnya. Ketika orang bahadiah lawan sidin, orang membari lawan sidin, sidin ni nang kaya apa yo, keran banyu. Artinya tuh umpat lalu ja. Duit barian urang tadi umpat lalu ja. Dibariakan lawan nang fakir miskin. Ya kah? Orang kuat tawakalnya lawan Allah. Dan inilah bedanya kita orang biasa lawan orang-orang wali. Orang wali itu dunia di tangan sidin, kada di hati sidin. Wali napa ngitu, guru, sugihnya? Rumah ganal, mobil banyak, bini banyak. Wali napa ngitu, guru? Jangan pian kira wali itu bahasanya tuh hidup sederhana haja. Kalau ai mun sugih kada pasti wali lah. Ada. Ada yang Allah tajalli dengan sifat ghinanya. Wali-wali nang dikahandaki sidin sugih, sugihlah wali itu. Cuma nang ngaran wali tadi dunia di tangan, bukan di hati. Ini bedanya wali lawan kita nang wala nih, Pak. Orang wali duit 10 miliar di tangan, di hati kada masuk. Arti kada masuk tuh habis KB pay duit tadi. Kada masalah. Ada kita nang wala nih, di tangan kada ada duitnya, di hati sudah masuk. Mahayal ngarannya. Ini bedanya kita. Inilah hikmah di antaranya kita tuh mendengarakan manakib-manakib aulia Allah supaya tahu kita, oh, nang kaya ini adab urang lawan dunia nang kaya apa. Batu lawan amas sama kadada harganya lawan sidin. Dan ada tabiatnya radhiyallahu anhu itu ketika masa kecilnya hingga sampai hat mursyidnya, ia sangat memuliakan akan ibu bapaknya. Han ini. Hampir dan barataan orang-orang soleh dan wali-wali Allah Ta'ala itu lawan kuitan luar biasa hubungan. Memuliakan banar lawan kuitan. Kadada nang tapalampang wali mana aja lawan kuitan, kadada. Barataan tahu pang ini karamat hidup-hidup. Lalu apakah ketika kuitan kita sudah meninggal, habis bakti kita lawan sidin? Kada. Meskipun kuitan kita sudah meninggal dunia, tatap kita sebagai anak ini wajib bakti lawan sidin. Di antara baktinya kita lawan kuitan nang meninggal, nah, nang kaya saat ini kita lakukan, memperingati haul sidin, diisi dengan baca Yasin, Quran, diisi dengan salawat burdah, kaina bacakan tahlil, kemudian baca doa. Kita paham Ahlus Sunnah wal Jamaah, apa nang kita gawi ini bujur dan dalilnya ada. Sudah, mintu ja sudah, kada usah bahual dan kada usah mendengarakan hual urang. Tanda bakti seorang anak yaitu membacaakan, mengirimakan hadiah-hadiah pahala ibadahnya lawan kuitan inya, dan bukan hanya mahadang haul sidin. Setiap saat kita nih sumbahyang lima waktu sehari semalam. Nah, imbah tuntung sumbahyang tuh, di antara yang diajarkan, disampaikan, dan disuruh kita mengamalkan oleh guru-guru kita, jangan sampai kada terbaca nang Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira lima kali habis sumbahyang lima waktu. Lakian binian baca. Kuitan ulun masih hidup keduanya, guru ai, bagus jua membaca. Kuitan ulun meninggal, tatap disuruh kita membaca doa itu. Tanda bakti kita tuh. Di satu riwayat dari Sayyidatuna Aisyah, orang ada baelang lawan Rasulullah bibai. Wahai Rasulullah, mama ulun meninggal mendadak, bahasa kita, garing kada, napa kada. Nah, seandainya, wahai Rasulullah, mama ulun tuh kada meninggal mendadak, sidin tuh mungkin sempat berwasiat handak basadakah. Tetapi lantaran mama tadi meninggal mendadak, nah lalu seandainya pang ulun basadakah, ulun niatakan sadakah tadi pahalanya sagan mama ulun, sampailah pahala nang niat sedekah kita tadi untuk almarhumah mama kita misalnya. Jar Rasulullah, sampai pahala sedekah ikam dengan ikam niatakan untuk mama ikam. Riwayat Bukhari Muslim, sahih hadisnya. Ini di antara dalil Ahlus Sunnah wal Jamaah, amalan orang hidup sampai dengan orang nang sudah meninggal dunia dengan kita niatakan. Mintu tuh. Silahkan, jar Rasulullah, bahasa kita, apa nang ikam niatakan handak basadakah lawan kuitan ikam, sampai pahalanya. Nah, inilah keutamaan daripada bakti anak lawan kuitan. Jaka bahasanya judul kita hari ini, Haji Wahyudi ai, anak babakti lawan kuitan. Nah, kuitan berbuat baik lawan anak, menunaikan hak anak. Ya kah? Di antara hak anak, mendidiknya kita lawan inya ilmu agama. Amun kita kada bisa, ulun boleh jangankan melajari anak, ulun gin Mengaji ja bajuju misalnya nih. Nah, cariakan gurunya, wajib kita tuh. Kada mampu gue duitnya kada kawa menggaji guru, mendatangakan ke rumah. Masukakan ke sekolahan nang di situ ilmu fardu ain dilajarakan. Masa kita meles bahasanya, memasukkan anak les bahasa Inggris, les matematika, wani beratus-ratus ribu bayar. Imbah sekolahan anak Al-Quran, melajari Al-Quran, mencari nang gratisan. Pakai surat miskin pulang kan. Kasihan guru-guru agama, guru-guru tahfiz, guru-guru TK Al-Quran, bah. Bilang kasihan panitia apa buhan yayasan menggaji, napa banyak nang tatunggak. Kadang kita nih itu tadi pang lebih mementingkan urusan dunia dari akhirat, lengahnya kita tuh. Itu tadi urusan nang ilmu pendidikan dunia, wani kita bayar 500 ribu, sejuta bahkan sebulan, asal anak bisa bahasa Inggris, bisa matematika behitung. Kebebisaan behitung ya kita dibungulinya. Imbas urusan agama, kanapa jadi pina kada bersemangat kita tuh nah? Ya kah? Padahal ini kena nang menjadi investasi kita ketika kita masuk di alam kubur. Anak soleh, aw waladin soleh yad'u lah. Di antara tiga amal nang orang meninggal itu masih inya itu menikmati. Sadaqatin jariyah, aw ilmin yuntafa'u bih, aw waladin soleh yad'u lah. Sadaqah jariyah atau ilmu nang inya sampaiakan lawan urang-urang maamalakan, atau inya bisian anak cucu nang soleh solehah mendoakan lawan kita nang sudah meninggal. Ini nang kita cari. Rasanya sia-sia kita tuh bisian anak cucu S1, S2, S3, urusan dunia nih lah. Tapi urusan agamanya nol. Cuma nang lantaran gengsi maju ai jadi imam kipayah. Ya nang sampai ruku sujud tuh. Kada salah kan nyawa nang? Nyawa ni lulusan Amerika, kenapa jadi sumbahyang kipayah sampai sujud ruku ada? Kada tahu kah pian, abah ni membala kelakuan lagi anum, jangan kasihan kuitan. Jadi mun kada sampai sujud rasanya kada diampuni pang. Ah, pintar pulang baalasan. Ziarah ke kubur, handak baca Quran kada bisa bibai. Baca Yasin kada bisa. Jadi kaya apa? Cuma lantaran wayah ini zaman canggih, di HP ini ada MP3 Quran, Bib. Bukakan MP3 Qurannya, Bib. Nah, bah dangarakan ai bah. Inya berokok. Ruginya kita. Jadi jangan sampai tertipu oleh dunia bahasanya tuh. Biar aja kita, anak situ, cucu situ, kada sampai sarjana sekolah, kaya apa? Jangan, jangan goyah hati kita. Asal anak cucu kita di agamanya bujur, insya Allah baik tuh inya. Agama tuh kada melarang kita menyekolahkan anak, mendidik anak, urusan dunia kada melarang. Agama kada melarang handak jadi pengusaha, silahkan. Handak jadi pejabat, handak jadi urang sugih, urang sukses, kada apa-apa. Agama kada melarang, asal beilmu agama mintu tuh. Jadi mun sudah ada dasar ilmu agama modal, insya Allah jadi pejabat-pejabat yang amanah, baik. Jadi pengusaha-pengusaha nang amanah, nang lurus jalur. Jadi urang sugih, urang sugih nang pas menggunakan kesugihan untuk agama, nang sesuai dengan keridhaan Allah, keridhaan Rasulullah. Bilanya kadada landasan ilmu agama, iya nang camuh. Sikut sana, sikut sini, kada tahu kisah. Kawan disembelih-sembelihnya aja asal sorang naik. Bahasa urang pilkada tuh lah, kada tahu semua sorang naik. Kaya apakah caranya? Ilmu agama kadada. Mun urang kadada dasar ilmu agama, inya itu merasa dunia ni pang sudah nang iya. Artinya tuh kada memikirkan lagi akan ada kehidupan nang sesudah dunia. Jadi pokoknya harus di dunia nyaman, kada tahu lagi kayapa kah kena, yang penting di dunia unda nyaman. Nah, ini nih pemahaman nang salah karena cintanya lawan dunia, karena ilmu agamanya jahil. Di antara wasiat Tuan Syekh Said Muhammad As-Saman Al-Madani, ujar sidin, "Lazimilah, wahai segala muridku, untuk membaca doa." Nah, ini mudahan kita kawa barataan maamalakan. Mun ulun kira buhan pian tahu barataan sudah. Masalahnya mudahan kawa maamalakannya ni nang ngalih banar kita. Nang Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad, Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad, ampat kali baturut-turut habis sumbahyang subuh. Rancak ai mendangar guru ai, bujur ai rancak, tabaca lah. Nah, itu tentang panyakit kita ni nah. Ima kada ingat, ya kah? Dengan syarat jangan bapander urusan dunia. Hapal ai kalo barataan. Di manakib ada Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad, Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad. Di antara fadilahnya, di antara fadilahnya, nang pertama, dunia akhirat nyaman, nang itu tuh. Mun sudah nyaman tuh kada mesti sugih ya kalo. Nyaman, arti nyaman tuh hati ni nah, Bib lah. Hati ni bahagia, biar duit banyak kalo, Bib. Hati bahagia, biar bini tiga, hati bahagia. Rumah bisi sorang kalo, Bib, hati bahagia. Nah, katimbang bini nang ada pamamaian, rumah mengontrak, 3 bulan kada bayar, hutang batumpuk, sakit pada kayap. Nah, itu di antara fadilahnya. Dan pulang, mun di akhirat kena dikumpulkan beserta wali-wali kutub. Segolongan kita. Meskipun kita kada jadi wali, tapi tergolong takumpul lawan sidin barakat doa tadi. Itu luar biasa. Doa, isi doa tadi, "Ya Allah, ampuni dosa seluruh umat Rasulullah." Termasuk kita nang membaca doanya, Bib ai. Allahummarham, ya Allah, kasih sayangi barataan umat Rasulullah. Nang ahlu taatnya kah, kasih sayangi jua. Nang ahlu maksiatnya itu lebih penting. Makanya orang-orang soleh itu ketika mendoakan orang ahli maksiat, sidin lebih mendoakan daripada orang soleh. Orang taat tuh didoakan jua, tapi cuma nang ahli maksiat ini nang lebih didoakan. Jangan dihapak, jangan dihina. Mun kita kada wani managur orang mabuk-mabukan, Pak Haji lah, doakan barang. Ya Allah, ampuni inya, ampuni ulun. Ada jajarannya mun doa kita kabul, insaf inya. Allahummastur, ya Allah, tutupiakan aib barataan umat Rasulullah. Jangan sampai mata ulun ini melihat aib urang, kesupanan urang tuh. Allahummajbur, ya Allah, tambaliakan kekurangan-kekurangan umat Rasulullah dalam beribadah, termasuk ulun nang sumbahyang mahayabang, kadang juhur tuh lima rakaat, baik, lebihan. Ya, mahayal sumbahyang kaya apa? Sawat protes lawan imam, kurang imam ai kita ni sumbahyang. Belum sampai ampat rakaat lagi, pian tiga rakaat ja salam sudah. Wah, jar imam mantap banar nih. Di mana pian tahu? Ulun belum tajual kapuk lagi. Biasa ulun sumbahyang juhur tuh rakaat pertama mananam dulu kapuk tuh. Nang kedua memanen, nang ketiga menjamur, nang keempat rakaat terakhir hanyar menjual. Ini hanyar memanen aja, manjamur sudah salam pian, berarti pian kurang juhur. Bah. Mahayabang. Kurangnya kita dalam beribadah. Belum nang lain-lain lagi, nang kita merasa harat, merasa ujub, merasa, merasa, merasa terus nang aku harat, aku bebacaan, aku nang bewirid. Itu. Jadi mudah-mudahan kita berataan kawa maamalakan, ya kah? Nang pertama tadi, mudahan kita termasuk anak yang berbakti lawan kuitan, dan mudah-mudahan kita diberikan zuriat-zuriat nang soleh-solehah, dan kemudian tadi kita peduli lawan sesama kita seagama dengan mendoakan nang diajarakan oleh Syekh Saman Al-Madani, Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad, Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad, ampat kali berturut-turut habis sumbahyang subuh dengan tiada bepandir masalah dunia. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab.